«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берзямлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Бездействие. Уайымһыҙлыҡ. Бездействие администрации. Хакимиәттең уайымһыҙлығы. Бездействие администрации. Хакимиәттең уайымһыҙлығы. Суд признал незаконным бездействие администрации Сибая. Суд Сибай ҡалаһы хакимиәтенең уайымһыҙлығын законға ярашһыҙ тип тапты. Суд признал незаконным бездействие администрации Сибая. Суд Сибай ҡалаһы хакимиәтенең уайымһыҙлығын законға ярашһыҙ тип тапты. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берзямлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».